Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beradari murubbi, samiin ar tamam Ruáingga báiyain ókkol. Ó Allah taalar boro rahmot. Añára tuáñra beggúne nizor koumi milli hotábattá hoi faridde yiánor mazé. Ó yiántu Bangladecór bútto aziya háliya óibo, 11 tarík, háilla 12 tarík. Bangladecór sabeka Ziaur Rahmanor fua Tarek Ziaye Ruáinggar mutallek beci cúndor hotá hoiyé. Yar baade Jamaat Islamor neta, rois, boro murubbi, uggúa bála alem, íbayó Ruáinggar mutallek beci dilor mazé fosón aiyé dé endilla hotá ókkol hoiyé. Asóle dor hákikot yar age age bout rifuzi óiye, Bangladecór mazé bout rois ókkol soillé. Ítarar galottú e hotá iín fúna no za, ehón fúna zar. Lakal hamdu wa lakal cúkur. Tará hoódde yián ó añárálla cúkuriya. Kiyólla añárálla honikka matoiya nái. Añáráre añára tulíyo no fari. Añáráre añára forisoi goríyo no fari. Añárar murubbi, lidar, ektivist hoódde iín yó honokkán nizor koumolla tíaiyóre faida ódde endilla ham gorí no fare. Yar baade yó Bangladecór mazé añárar tamam aksoriyot báiyain Bangladecót, ar Bangladecór mazé ehón bútor októr mazé tará dinó netaye Ruáingga mutallek beci cúndor hotá hoór, tarálla añára dua gorí bas duri diya. Yar baade yiántu hussú odi kilibiriya. Sona añárar bútore hoddúr aiyó, añára hoddúr fissár óigiyoi, hoddúr komjus, ar zonor hásot, bóks, hoddín añárar bútore aiyó hondilla roger ecár óigiyoi. Yá moloi ók, mastor ók. Abu Majed hoódde manúic ibá, onará añára beggúne siní, ibá ekkán ham goródde honnán, Barmisor mazé ziín Ruáinggar mutallek hotábattá uçí aiyé besara, iínoré translate gorí de, tarjama gorí de, kiyólla Ruáingga koumor bútore anfor manúic beci hotálla. Yián ibár ham ódde yián. Yar baade ibár kessú no hoó, ekkán ar ekkán hotá hoó, añára ettefak ói, Allaye hoiyé dé Kuran de súnna mozin añára amol gorí, eddúr diya tinnán iín hoó de beiya. Tóile manúic ibáre etek gorónor maáni, manúic ibáre háraf hoónor maáni ki? Manúic ibá de honó siyasi partir mazé ektivist no, no partir uggúa honó zimmadar no, honíkkare honó eén goittó hoódde, eén goittó hoódde, eén no. Ibá ekkán ham goré koumolla, millatolla, Islamolla, honnán koumoré translate gorí Bormar terrorist mogodde janta governmente ziín lekér iín cúndor gorí koumoré buzái de de. Tó buzái dile yián, yián ki mastor hoilé ocubida asé? Yiánor mazé mastor hoódde yiánor mazé ocubida gán ki? Foila lombor sual. Ar zattú ocubida lager, Ruáinggar bútore eduggún mastor, daktor asé de, honóggua de fiilor mazé WhatsApp gurufot aiyóre koumoré buzái de de endilla ot faa no zar. Sudri beháiya bemurut ókkol, hotá bicí doro aái zagói. Aái zagói de kiyólla? Mezas kena tobiyot endilla gorom de. Zetará manúic hókkor uore táibo, hók mezas loi táibo, hókkor uore táibo, ítara manúic tobiyot kaza gorom óibo. Zetará munafekor cokolor mazé manúic añçibo, munafekana ham goríbo, ítara manúic gorom no óibo, zeén hoó yián fúni faribó. Yián hotá tuáñra WhatsApp gurufór mazé buzí loiyó. Zetará manúic hók óibo, millotolla, Islamolla hók óibo, ítarar honókkan óile mocin gorom ói zagói. Iín hókkor ekkán ki nomuna. Ziín manúic muzabzabina baina zalik, la ilaha illa wa la ilaha illa asé, manúic iín ziyán hoó yián fúni faribó. Kiyá, íte mogor dhula de tolla. Tó hoóidde manúic uáiye koumor uore mehénnot gorédde beggúne zano. Íbare mastor hoó, daktor hoó, oón hoó, yían loi tuáñttú ki sual aiyédde? Asóle bóks, hásad, kena, iín faa za de re, kessú faa no za. Ibá tó mastor hoónor mustahek. Mastor mani ki? Moloi mani ki? Daktor mani ki? Farfesar maáni ki? Iínor maáni buzó né? Ziínottú maincé faida goré, faida hásil gorí fare, yíanor enamor uore e lokob fa de. Enamor uore e lokob íbaré fa de. Moloi sáb hoódde íbattú dini mosala hásil gorí fare, din cíki fare, háram hálal cíki fare, íba e ejtenabin gorí sole, íbaré moloi sáb hoó za. Farfesar sáb hoór, zibáre mastor ókkolor íba ki goré? Gaid goré. Ziín fonná fora de mastor ókkol asé, uhudaola mastor ókkolor íba ki goré? Há? Taharrukat goré, cíkai de, íbaré farfesar sáb hoó de. Daktor sáb haré hoó? Zibár hañsé biyarimma, biyarim ókkol, moriz ókkol zaiyóre cífa lo, íbaré daktor sáb hoó. Mastor sáb haré hoó? Zibár hañsé tullab ókkol táke, fonná fonná foré, faida goré, íbaré mastor sáb hoó. Te Abu Majed sáfor hañsé pablik ókkol ziín fonná no foré, íine thansele fúne de, étolla íbaré mastor sáb hoó za de. Te beakkol, beadob, bekuf, besomoz. Cáhada loi no. Cáhada loi no. Maincóttu faida loiyóre, tibbi loiyóre, akól demak loiyóre. Cáhada furus ókkol, zibár hañsé koume faida gorí fare, ziyán loi faida goré, yíanor lokob íbaré dongán ki? Honó ki nái. La mane, la háraj. Tolla añárar beadob ókkolore añárttu hoó foré de, íin kessú no buzíyore maincóre etek goré de, etek gorón yían bála ham buli buijjó fálla. Ar uggúa dhoóñr maincór lec haçíle, íbaré dhoóñr manúic hoó buzón né? Íbaré, íbar izzot, zibár lec haçór, íbar mortaba, izzot bari zaibou, tor izzot ebbe faní ói zaibou goi. Zibáre lec haçór, íbar izzot Allaye barái dedde. Íbar tobkare Allaye barái dedde. Íbar uhudare, íbar mortabare barái dedde. Tui ze lec haçóiya óil, mastor ó goi, moloi ó goi, ziyóbi ó goi, tui faní ói zor goi de. Borok moni ór faní ói zor goi de. Buzón né? Ar zonor ol tulte nizor ikká kéyal goris. Tottú hozone faida gorí fare? Tor hotáttu hozone faida gorí fare? Tor dórosottú hozone faida gorí fare? Yían saiyón na aiyó. Ene cára marodde. Yían to Amerikattún añárar háfes sáb ebbe gom gorí bodi codi gólai diyé wa. Ebbere gom gorí bodi codi ebbe gólai diyé. Asóle hók. Háfes sábe ziín hoiyé, hók. Nam diyé dorosor, Kuraniya, bout dhoilla nam diyé, kintu amolor mazé kessú nái. Yar uza aiyéra, muúntu ar hoddin asé ya. Kéñsi cúmakor dár gorí, engori lami wáiya. Ruzar fozilot boyan goríbo de bana, eftarir fozilot boyan goríbo de bana, zakator fozilot boyan goríbo de ini. Dár gorí lami zaibo ya. Kintu Arkanor zominor hotá hoilé yá ki hoiya hoó de? Ere jihad foroz óiye ni? Ere jihad hoddin ki? Jihador maáni ki? Juhudor maáni ki? Fusár loi tuáñttu. Sudir sadka haiya ókkol. Ótolla nizore nize, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Age nizore nize sini no faitte Allaré sinon muckil. Allar wahadaniyot, Allar sifat, Allaye añáre kiyólla foida goijjé dé. Aññí tuñí Ruáingga hoddin kiyólla Allaye Arkanor zominot ma foida goijjé dé, yíanor mulakhas, yíanor hákikot ki? Zanon né? Añáráre Ruáinggar feçottú diyóre, fonná foráiyore, fonná foriyóre, mastor, moloi boni, dhaktor boni, ínor faidagan ki, ínor hádof ki, moksod ki? Gulami goron, dec dec duñron, koumor tejarot goron, koumoré duk hadon, yían né? La. Tuñí nizor bafmaye, tuáñr abjadade, tuáñr dada fardadaye, tuáñr bafmaye hoi fare de ki, e Bormar terrorist, Bormar Rakhine sontras añáráre hótom gorí foriya. Tóile añáráttu elóm zodi no táke, añára ekkuare duniyaittú fán ói zaiyum bái. Yíanolla tuáñre mastor banaiyé, añáre moloi banaiyé, uitaré háfez banaiyé, uitaré injiniyar banaiyé dé. Íin loi dáiballa no. Íin loi dec bidec dáiballa no, dóur óiballa no. Nizor zominor mazé tíyai, pablikor muúntu tíyai, kaço ói tíyai, hún dhaliballa. Biyaddab, biyakkol ókkol no buzódde.